الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglg waame neb n na n kẽ misrã pʋga n pʋʋsdẽ tɩ neb karemd alqur'ane. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglgã waame tɩ b sik b koeesã la b ra wa liib taaba la b ra wa wil taabe n yaa sẽn na n yaa alqur'an karengã la woto sã n wa yaa bʋʋr zaalle. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglg waame tɩ d modg n welg raasã toore la d welg misã wã me toore pa bʋʋr ning sẽn maand raagẽ wã pa yẽ maand misrã pʋgẽ pa no-koɛɛm ning sẽn pãbd yɩngã n wat n pãbd misrã pʋgẽ. Misr pʋg tara a zʋgdɔ ãdem-biig pa bʋʋr soab pʋgẽ be ned a yembrã wa n kẽ nabiyaamã alayhi salatu wasalam misr wã ne bʋʋrɛ t'a Umar ibn Khatab baoola soka n gese a yaa tẽngã ned bɩ yaa wõn to-to t'a yeta pa tẽngã nede la yet rẽ n põsg fo misr n ka pa bʋʋr zĩig b rel kɩtame tɩ misa wã pʋga tõnd sõmba maana gũusgo tɩg n be be n zẽkd koeesã menga baa ned pa be be n pʋʋsde pa bũmb sẽn pẽg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ kɔa tɩg n zĩ bisrã pʋgẽ maand bʋʋre baa ned pa be be n pʋʋsde pa pẽg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la a sã n yaa yembr n karemd alqur'an t'a koɛɛg zẽkd sõma a yẽ problɛm ka be misrã maana qur'an yĩnga la yãmb sã n ta yiibu na n karem alqur'ana sã n ne rulsg sore tɩ y sã n pa zẽk y koeesa y pa tõnd dulsi y zẽkda y koeese yãmb me sã n yaa neb a yiib bɩ tãabo tɩ y wʋma taab tɩ koeesã zẽkr pa namsã taaba problɛm ka be la ãmma yãmb sã n pa mi taab tẽere ned fãa sikda a koɛɛg n zɛmsã menga karemd alqur'ana kɔa sã n yaa pʋʋsgɔ tɩ y maanda naafɩla ned fãa sikda a koɛɛg n zɛmsã menga na yɩl fo ra wa wilf tɩ wa n wa yãgma a pʋʋsgã sã n wa yaa neb mosã la pʋʋsg yõsg yaa tɩ yãmb pʋʋs n sayame neb nins pʋʋsgã n yõsgbã sagenda bãmb me tɩ b modg tɩ pʋʋsgã ra yõsgd be. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnnã wã pʋga yaa tõnd fãa modgɛ n kors pʋʋsgã n wata wankatã tɩ daar fãa nina zʋgdã yaa yaoob bale yẽ me sẽn minim yaa yaoob bale lislaam pa sõmb minimsã meng woto de. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ zãma kõn bãn wankat fãa yaa poorẽ hal n wa tɩ ta laasr n yaa poorẽ d sõmb nidga pãnga la baa ãdem-biig nidg pãng to bale wankat ninga na n yõsga lame. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam takbiratul ihram maanam t'a pa kẽ misrã pʋgẽ la ya ne sabab nam sãnda bo rɩll sã n wa yaa sabab kãensã buudme la b yals pʋʋsga tɩ Dakar põsgɛ b sã n wa na n yik n yaoɛ yãmb neb rĩns n pʋʋs n sabã y maan sugri la y ra wa liib b pʋʋsgã pʋgẽ ãdem-biig sã n pʋʋsd n tɩ bʋʋr maande pa gũusa yamã n na n loog bʋʋrẽ wã na n yɩɩga pʋʋsgẽ wã kɔa bɩ yãmb me maan sugri sãn na n sõs bɩ yɩɩnga wall y maag y sõsgã nanda tɩ b pʋʋs n sa tɩ yaoog n sɩngã kɔa Wẽnna reegd pʋʋsgã Wẽnna yaafd zũ-noob rãmba rɩll modã wilgame tɩ yaa sʋk baasgɔ la bũmb n da pa yɩ tõnd noog zãnga ya wala wo mashayikha n be ka wala wo Sheikh Hussein Kwala la Sheikh Abubakar Ziyo b bãngr yɩɩda tõndo b yʋʋm yɩɩda tõndo b mi Wẽnnaam dĩinã yɩɩda tõndo rɩl sã n wa yaa sogsg zĩiga bãmba sẽn na n legsã n noom tõnd n yɩɩda bala yaa sẽn yaa yɩɩn ka wã sã n yaa waoogdg pʋgẽ yaa neb nins n mi n pʋgd b tõnd tɩ d maand wa a zuo b miime tõnd pa lekd sokre waoogdg pʋgẽ wã tõnd pa lekd sokre tõnd sãn maand wa a zuo n saa sayem sokr sãn be be tõnd wilg yãmb moẽ n ba zagsẽ la tɩ gilgde bala sahaabsã b n da zĩndã fo tõnd gilga sokre b neb koabg b pʋga n pa paam lekre ya bõe yĩnga sogsgã legsgã a da pa yel bilde ya tãmpõnam la fo n pãbda kɔa tãmpõnam la fo n wẽede tɩ wẽnd n yeele la sẽn wẽed tãmpõ-namba tɩ dĩinã rata woto b rɩla yaa yel-bedr kɔa b rɩl kɩtame mosã tɩ tõnd sagend d mo-biisã tɩ sã n wa ta zĩisẽ tɩ moẽ n bɛda bebe bɩ ra yã nina t'a zɩlemda yaa perererere t'a tõe la kõ moẽ ba bala baa gomda maasa tɩ yẽ la yiibã zĩig ned kɔa. D kota Wẽnnaam d n tʋm tɩ zemsa, Wẽnna reege d sẽn tudgã, Wẽnna yaafdo Wẽnnaam la yaafa naaba. Wallahu a'lam. حي على الفلاح.